Basrang Debbarma ani kami hingkangke Boromodan Haripuar abo Khoi district o kalayo te ani nok nukungo sing khorok thamno ang saisung khoroksa te ani ama te baba tong sing nukungo ani hobbies rok hingkangke singing, dancing, music instrument tamna ni oborong mong te sports ba hamza wang belek no volleyball ok thungbo ke agi ang Don Bosco school baijal baibo jefro pori tongo afro rogo noi go bo hake truk pori mani logi an hobbies no bang tui phai ta logi ang sab no aska hamza ko hamza mo bai nang jefro nogo tongo music roga guitar jefro tambo afro gang hener jago te ani journey rogo aing ang thangi tomo jora rogo ang sab no belek hener jago Christo family wase family bang agi chiara fru ni simino music ro bel kana hamza go nge ang retering yate apron simino hener jago mano kapal shirangya te music ro kisa misa tam jago nge abai kono khabo musum tomoni bagai truk ang ani age bebaksa no ang truk srungi sak no haino seneri srungi phayo ab kebo bai abai professional ok to srungja gya angke abai kono ko tabu stage obo saja te ani friends ro borok aro belek no support phayo in fact ani performance ro ano agin simino borok sa phaimor lugui nang tang obo hai competition no nang thana thangdi try khaja no abo hai ke borok fan ri chuba ote ani friends circle bisingo tong music hamjanai borok baba hai no just chukti chugyati borok hano suggest khlai obo hai nang obo hai nin khorang obo hai bai gedalo muchango abo hai ke borok hano chuba ote belekino every competition every round gala round ni theater round ni je life hai borok ano baksa ke phai ro ano fani ano ani parents rok belekino support khayo tang hingga ngai class 6 tompro na ano ani baba ano guitar pai rika seruntung ani oro interest tong ni nugino ano bhai ke rika ba kino ani journey start te ang romantic set abo hai journey ni samong ang belekino hamzago te mosamong abo hai samong rok nga ngasuk hener jagya asuk rubul subject te paina ni payang first thana second thana abo to ani bagai kodro ko ya honestly angoro ani obani kasa life ni journey angoro mungsasuk kisi safana ang je ango hamzak tongmani o hafaro ang sermung na mano abona haringa ang paita te belai kono hambai maro Tipra idol je songsanai joto chini official song especially tang hinge obo hai platform mamani abo khuk bai kok bai sabaya te ani favorite singer nge chini kovrok hafaro je tomoi tongnai sabai tongnai hingke sikang Debbarma te parmitarian hingga ite Bollywood industry na hingke ani favorite hingke Arjit Singh te palangmucha ang paina ni paya to abo to ang sawi me yakya ang ani just chuksak mansak ang ani best renai
mankabe baganle nono mare dini kuiwo doka tukiri ibang shapuli rugo tongani mai nono kare lang makere mankabe baganle nono mare dini kuiwo doka tukiri ibang shapuli rugo tongani mai Ambay.